Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Zahid Hussain. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. So let's get started. ရွေးချယ်ခံ ပါလီမန် နဲ့ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်များ၊ ပြည်ထောင်စုမြန်မာနိုင်ငံ ကျင်းပခဲ့သည့် ခေတ်အဆက်ဆက် ပါလီမန် သို့မဟုတ် လွှတ်တော် ရွေးကောက်များတွင် ပါဝင်ရွေးချယ်ခံ ရခိုင်ပြည်နယ် ဒေသခံ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင် လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်များ၏ စာရင်းများမှာ Mani añárar, mani giyar mazé Bormar mazé añárar Islam dormo mani baade Rakhain mani girós ói baade yar age hókumot goijjé dé kiyór ókkolor, lueddo ókkolor mani añárar namoré saiyúm. Foila cúruttu só, eçé foila cúruttu ki diyé? Foila cúruttu eçé onoré só, foila cúruttu nai, nai mani bosór, kintu bosór diyé dé ratu, ratu mani ze ziyán ratu yían, oke? Ammi, ammi mazé nam. Baade me sendani, mani ze ze hárit hókumot goijjé yían, oke? Saiyúm añára. Ya, ta 1936, 1936, 1936, MGC, zibá asé U Goni Morkhan, íba mani Butidong Mongdo, Butidong Mongdo hóde zaga yían mazé íba ki MGC, oke? MP U Abul Bocor, Butidong Thong, Butidong Thongor íba MP, hótiyar hotá yían, 1936. MP U Abul Kur zibá asé, íba mani Mongdo Thong, Mongdo ziyán niki Thong báñgi asé yíanor, oke? Zibá niki U Abdu Goppor zibá asé, íba Butidong Mongdo, Butidongor Mongdor MP Abul, MP, oke, so MP Abdu Goppor zibá asé, íba Butidong Mrok, Butidong Mrok, Butidong Mrok. Ya hoóidde hoddúror. Ta 1951, 1951 bosóror hotá yían. Mani, 1951, Abdu Goppor. Abdu Goppor eçé asé, eçé asé, íba e thaimot hókumot goijjé dóit fare dé eri. MP U Abul Bocor zibá asé, íba Butidong Thong, Butidong Thong báñgi. MP U Sultan Ahmad zibá asé, íba ki Mongdo Thong, Mongdo hoiyóre yían ki Thong báñgi, oke? Yá baade U Ezar Miya, MP U Ezar Miya zibá asé, íba Butidong Mrok, Butidong Mrok báñgi. Ennar mazé ki goijjé? Hókumot goijjé. Ya hoóide Ezar Miya, Ezar Miya zibá asé, íba hontú hókumot goijjé dé? 1956, 1956 hotá no. Íba añárar ki, Ezar Miya, mani Islam ki, Islam basa ki goijjé dé, kúko goijjé dé. Zun horum beggún Islam basa kúko goijjé dé, yar agor hotá. Oke, yá baade U Ezar Miya, Butidong Mrok. Butidong Mrok hoóde yían mazé ki goijjé íba, MP hókumot goijjé, ucúk goijjé. Oke, yá baade MP U Sultan Ahmad, Ahmad zibá asé, íba Butidong Thong, Butidong Thong báñgi mazé íba ki goijjé, hókumot goijjé. MP U Abul Bocor zibá asé, íba Butidong Thong mazé ki goijjé, hókumot goijjé. MP U Abul Kur zibá asé, íba Mongdo Mrok, yían mazé ki goijjé ze, MP hókumot goijjé. MP U Abdu Goppor zibá asé, íba Mongdo Thong, yían mazé ki goijjé, hókumot goijjé. Oke, yá só. Ta 1960, 1960, 1960, 1960 mazé MP U Abul Bocor zibá asé, íba mani Butidong Thong hóde zaga yían mazé ki goijjé ze, hókumot goijjé. Oke, MP Sultan Ahmad zibá asé, íba mani Butidong Mrok yían mazé ki goijjé, hókumot goijjé. MP Abul Kur zibá asé, íba mani Mongdo Thong yían mazé ki goijjé ze, hókumot goijjé. Yá baade MP Roshid zibá asé, íba Mongdo Mrok báñgi yían mazé zaga yían mazé MP, oke? Yá baade MP MA Subon, MA Subon zibá asé, Subon zibá asé, íba Butidong Mongdo, Butidong Mongdo mazé ki goijjé ze, íba ki goijjé ze, mani ucúk goijjé. Toi onoráttu zodi engila interesting mani video ókkol ki gorédde óile, mani lagedde óile, onorá areggúa video lla entezar gorí táko. Añí ehón onorár hañsé areggúa video upload goijjum, mani ibá lamattú óibo dé riziya. Areggúa video ibá lamattú óibo, toi onorá video ibá lla ki gorí táko, entezar gorí táko, video añí areggúa diyum, mani ibár mazé. Toi iín kiyólla hoór, añárar báiyain zun bout 10 kelas foraleká gorí baade, ítara hoóñtte MP accíl, hoóñtte giya goi accíl, iín ki, ítara aijjó dur, mani lak faiyé dé becbák táibo, bout hom báiyain dé ki lak no fai, ibá ehón añí dut banai dé, añárar bout báiyain dé request goittó hoiyé. Request mani norom sorom gorí hoón ibáre request bóli hoó. Toi añára tuáñre request goittó hoiyé, toi añí ekkuwar faidé faile beggúne fokó na. En hoiyóre onorá eçé group ot foijjonto ki gorí dé? mane video ibá mane upload gorí di. Toi onorattú zodi engila zodi interesting mane ki ókkol lage dóile, mane video ókkol lage dóile, onora ki gorí táko, wait goró, añí onorare sar areggúa video lamattú diyum, ibár mazé onora mane clear bábe ki gorí faribá, sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.